til þess að gera það. Guðmundur. Já, ég hef aldrei upplifað í íslensku samfélagi jafn mikið stefnuleysi og jafn mikið svona gjaldþrot hefðbundinnar stjórnmálamenningar. Og Björt framtíð stofnuð til þess að breyta stjórnmálunum. Það okkar verkefni og við erum með framboðslista út allt land með fólki sem vill fara á þing til þess að efla sátt, til þess að bæta samræðuna, til þess að komast að niðurstöðu öll þessi stóru mál sem við höfum fjallað hérna. Og Björt framtíð sterkasti og sigurstranglegasti valkosturinn við alla þessa gömlu stjórnmálamenningu sem var í upplust hérna fyrir nokkrum vikum síðan á Alþingi. Bjarni.